Buenos días, lunes 17 de mayo de 2021 y vamos a hablar hoy de una aplicación que hace tiempo que no hablamos de alguna, y hoy os quería recomendar una aplicación que está tanto para iOS como para Android y que se llama Mimi Hearing Test. Mimi Hearing con H Test. Es una aplicación que lo que nos permite hacer es lo mismo que nos suelen hacer en las pruebas, en los reconocimientos médicos, sobre todo de empresa, en esos test de oído, en esos test de audición. Es lo típico que en los reconocimientos médicos pues nos meten en esa caja insonorizada, nos ponen unos cascos y nos van diciendo: cuando escuches un sonido por este oído o este otro, pues da un toque al botoncito o da un toque en el cristal, depende de lo moderno que sea la prueba, para ver qué capacidad auditiva tenemos. Nos van poniendo sonidos a diferentes frecuencias y tenemos que ver a ver cuándo los empezamos a escuchar y cuándo no. Pues esta aplicación, Mimi Hearing Test, lo que hace es exactamente lo mismo. Nos va mostrando, nos va poniendo en nuestros oídos esos sonidos a distintas frecuencias y simplemente nosotros vamos tocando o soltando un botón grande que aparece en la pantalla del teléfono. Esta aplicación funciona tanto con cascos por cable como con cascos inalámbricos. Yo lo he usado con cascos Bluetooth, con los AirPods Pro y funcionan perfectamente. Y eso sí, mejora mucho la experiencia si lo hacemos con unos cascos con cancelación de ruido, ¿vale? Tanto AirPods Pro como cualquier otro tipo de cascos de diadema grandes con cancelación de ruido funcionan mucho mejor porque, bueno, estamos aislados totalmente del exterior. La aplicación, cuando la abres, lo que te dice es que tienes que estar en un lugar silencioso. De hecho, ella mide con el micrófono del teléfono o de los cascos que llevemos, mide el nivel de ruido de la habitación. Y si hay un ruido por encima de cierto umbral, ya no nos deja hacer el test. Una vez estamos en una habitación silenciosa, y si es con unos cascos de cancelación de ruido mejor, pues podemos empezar el test, que dura unos 6 minutos o así. Tenemos que estar unos 6 minutos tranquilos, y lo que va haciendo pues es lo que os decía. Primero en un oído y después en el otro nos va mostrando, nos va poniendo diferentes sonidos a diferentes frecuencias, y hay un botón grande en la pantalla que nosotros vamos pulsando o soltando cuando escuchamos el sonido. Es muy sencilla de utilizar y los resultados son bastante consistentes con los que dan esas pruebas de reconocimiento médico. Yo, en mi caso, pues afortunadamente, después de realizar el test un par de veces, pues sigo teniendo una audición del 100%, ya lo sabía por esos reconocimientos médicos, pero si tenéis a alguien en la familia que empieza a tener sus problemillas de audición, pues puede ser una buena aplicación para hacer un seguimiento de cómo va esa audición. Yo esta aplicación se la recomendé a mi madre, que ya empieza a tener sus problemillas y está encantada con ella. Cada 2x3 se pone a hacer el test, que le gusta. O sea que si tenéis alguna persona en la familia que ya tiene algún problemilla de audición, probadla porque está muy bien. Como digo, os dejo el enlace en las notas del programa, y tiene aplicación tanto para iOS como para Android. Y antes de acabar, quería volver a recomendaros la aplicación Pixelmator Pro para Mac de edición de imágenes, porque sigue estando al 50% de descuento. Vale, creo que son 20 euros ahora mismo, que es la mitad de su precio habitual. Y es una aplicación para Mac de manejo de fotografías, de manejo de imágenes, que es espectacular. Como os decía, es un Photoshop, es tal cual un Photoshop, pero con muchas capacidades, no sé si adicionales, pero sí que diferentes. Una cosa que me gusta mucho de este Pixelmator Pro es que en los nuevos Macs con M1 están usando mucho esa parte del chip de aprendizaje automático, esa parte de Machine Learning. Y algunas de las características de este programa de Pixelmator Pro directamente nos ponen muchas funciones, las letras ML, es decir, que ahí en esa función va a usar el Machine Learning. Actualmente tiene dos funciones con Machine Learning, que es mejora de color. Tú coges una fotografía y le das ese botón de ML en Change, creo que pone, mejora de color, le das y te hace una mejora de color automática de la fotografía.
que unas veces queda muy bien y otras veces queda regular, pero bueno, siempre a partir de ahí podemos seguir trabajando. Y la otra, que es seguro la que más me gusta, es ampliar una imagen sin que se aprecie pérdida de calidad. Podemos tener una imagen pequeña que la queremos ampliar para poner en cualquier sitio. Yo lo uso muchas veces para poner en el blog desde el reloj. Me gusta que las imágenes sean de 1400 por 750 y a veces no encuentro una imagen así tan grande para poner en el post. Pues si la encuentro un poquito más pequeña, uso esa función de agrandamiento con aprendizaje automático, de redimensionamiento con aprendizaje automático, y la redimensiona y no se nota para nada que es una imagen aumentada. Si la aumentamos con los algoritmos habituales, pues siempre queda súper pixelada, súper borrosa y se ve mal. Y eso me encanta. Y en la nueva actualización, que va a salir en breve, no sé si esta semana o la que viene, van a poner también aprendizaje automático para recorte de fotografía, es decir, el recorte de imagen. Vamos a tener una fotografía o una imagen con ciertos elementos y al darle al recorte con aprendizaje automático, pues él nos va a encuadrar la parte de la fotografía que le parezca y que el encuadre sea el mejor. Espectacular aplicación, no he hecho nada de menos Photoshop ni tengo necesidad de instalarlo nunca porque tengo esta aplicación Pixelmator Pro en el Mac. Y nada más por hoy, nos escuchamos mañana.